Nyob zoo, hnub no tau muaj sij hawm zoo tag zog, kuv tau rov muab ib zaj sab sij huam coj los piav rau kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua si, thiab ua kev lom zem pub rau sawv daws mloog na. Puag thaum ub peb nyob rau peb lub qub zog, yog nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas na. Nyob rau lub teb chaws Los Tsuas mas kuv thiab kuv tus tij laug thiab ib tug muam, peb tau mus de txiv. Muaj ib hnub mas peb tau mus de txiv mas de cov txiv Fab Kis na, Nplog hu ua txiv mas nuav no. Peb tau mus de cov txiv Fab Kis ntawd mas peb mus rau tim ntug zos mas muaj ib lub npoo roob, peb mus txog ntawm ntug zos peb taug txoj kev ntawd nce toj rau puag pem, ces mus txog puag pem ib lub me nyuam loos hav, lub vos hav qhuav, ces cov txiv ntau dai dub vog thiab ntsuab vog dai tsheej leej tsheej leej raws tej hmab xwb ces peb txawm mus rau tom ntug kev rau sab qab ke peb mus de. Peb mus de ces nkawd ob tug hlob ces nkawd txawm de rub cov hmab los de, cov dub thiab cov ntsuab ua ke. Kuv ces kuv de tsis laib, kuv me ces kuv pheej khaws cov hauv av, khaws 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 mus txog tom lub loos hav ces, o, cas ntog dub vog raws lub vos hav ntawd dua nrad lawm. Ces kuv pheej khaws pheej khaws nqis hav ces kuv hu hu kom nkawd tuaj no ces tus tij laug nkawd kuj tuaj. Nkawd tuaj ces nkawd tuaj txog pem toj ces ntau ntau saud lauj, saum cov ntsis ntoo ces nkawd pheej rub pheej lauj los de ho kuv ces kuv pheej khaws cov hauv. Khaws khaws mus txog nram hav ces, o, cas muaj ib qho chaw tiaj tiaj li ib lub qua tsev teb ntag. Ces raug ib kab tshav ntuj rau hauv ho muaj ib tsob ntsuag ntoo na, muaj ib tsob ntsuag ntoo loj tsawv thiab ntsuag ntoo ntau ntau ua ib txaum no ces ua ib tsob ntag. Ces kuv txawm ntsia ntsia mus rau hauv qhov uas raug tshav ntuj hauv seb puas muaj cov txiv poob ntog mus khuam hauv no ces kuv yuav mus khaws no. Ub, cas ntsia ntsia ho ntuj, muaj ib tug niag poj niam Hmoob zaum cov vos nte tshav ntuj nram lub niag hauv paus ntoo, tig xub ntiag nqis hav ho lub niag tes tsho ces quas ntu tes xiav, luaj li peb nti no quas puag pem qhov tso mus ti nkaus nram ncauj tej tsho, ho muab lub niag tsho hle los khwb taub hau, ob sab niag tes tsho dauv vias li lub niag kauj vab tso plig xwb, ho lub niag dab tsho ces loj loj puag nkaus ob sab xub pwg na, lub dab tsho ces yog dab tsho qwj. Luag tej laus hais tias dab tsho qwj no mas lawv txiav txaij nkhaus li lub niag qwj zeeg, lub niag qab qwj zeeg na, mas lawv hu ua dab tsho qwj no. Ces lub niag dab tsho loj loj puag tag xub pwg ces zaum cov vos nrad yeej tsis nti kiag li ho zaum kiag rau qhov tshav ntuj. Ces thaum peb mus txog ntawd ces tab tom yim cuaj moos es tshav ntuj sov so, tshav ntuj kub hlua ntawd ntag lauj. Ces pom ib kab tshav ntuj raug tuaj rau hauv lub hauv paus ntoo hauv luaj li lub txaj qhua, raug tag nrho lub hauv paus ntoo ces txawm pom tus niag poj niam ntawd zaum hauv ces kuv xav xav, ub, tsis tau luag lauj, niag no es yog neeg los yog dab cas ho zaum ntawd lauj no ces kuv thiaj khiav zoj rau pem niag tij laug ces kuv hais tias, tij laug, koj sim ntsia saib leej twg zaum nrad tiag, leej twg zaum nte tshav ntuj nram lub niag hauv paus ntoo nrad, nram tsob ntsuag ntoo nrad tiag. Niag tij laug hais tias qhov twg na? Kuv tias nram qhov tshav ntuj nrad na, koj saib zaum nram hauv paus ntoo ne, zaum sab pem no nte tshav ntuj ntawd no. Niag tij laug pom dheev ces niag tij laug nthos nkaus kuv tes muab, ntshe yog poj ntxoog xwb, yeej tsis muaj neeg tuaj qhov no ib zaug ces wb mus tsev os no ces wb sib tw khiav ntawd txog pem niag muam ces wb hais rau niag muam tias mus tsev lauj, wb pom dab tsi nyob nrad, wb pom dab tsi nyob nram niag hauv paus ntoo nrad nte tshav ntuj nrad, es tsis tau luag peb mus tsev lauj no ces niag muam tias neb txiv puv kawm lawm, neb lam dag kuv xwb, es neb yuav mus tsev neb lam dag kuv xwb no ces wb hais tias koj tsis ntseeg los koj mus xauj lauj, nyob nram qhov tshav ntuj no no ces niag muam txawm mus xauj lawm ces wb los lawm. Wb kev hais kev los lawm ces wb los txog pem kev tshuam no ces txog pem txoj kev uas peb mus peb ncaim mus de txiv ces Ho yus hnov niag muam ces quaj tuag tsia npaum nkaus li uas leej twg muab ntes tuav rawv nrad ces wb ces haj yam ntshai lauj, haj yam ntshai ces wb sib zog sib tw dhia taug txoj kev ntawd nqis hav los rau puag nram kev loj. Ces niag muam quaj dhia quaj dhia los ces wb twb dhia ntawd nram roob uas txoj kev loj ntawd wb twb dhia ntawd mus txog puag tim qab zog puag tim qab tsev lawm. Ces niag muam mam quaj los tshwm nram roob nram txoj kev loj. Ces niag muam mam li quaj dhia los ces los txog tsev ces niag muam ev lub kawm qhuav xwb, cov txiv nchuav tag yeej tsis tau ib lub txiv rau hauv kawm li lawm. Ces peb thiaj hais cov laus, ces cov laus thiaj li kom wb coj rov qab mus saib no ces wb coj cov laus muaj peb plaub leeg mus txog ces hauv paus ntoo du lug tsis pom leej twg zaum li, nplooj lwg los yeej tsis ntxeev qhov twg, nplooj lwg zoo li qub, yeej tsis pom nplooj lwg yuav ntxeev hais tias yog muaj neeg mus tsuj mus nyob li. Ces cov laus hais tias, Wb dag xwb. Wb tias, Wb yeej tsis dag li as, pas tas zaum kiag ntawm sab hauv paus ntoo no ntag, nte tshav ntuj qhov no ntag os no ces cov laus mus saib saib tag cov laus tias, Yog tias neb pom tiag ces hais tsis poj ntxoog xwb las, twb tsis muaj neev taw, twb tsis muaj leej twg tsuj nplooj lwg ntxeev qhov twg, nplooj lwg zoo nplooj lwg li qub xwb es. Pem neb tuaj pem twb tseem pom cov nplooj lwg ntxeev ne, nram no twb tsis pom lawm ne no ces tsis pom dab tsi ces peb thiaj li khaws khaws tau peb lub txiv thiab ces peb thiaj los tsev. Los tsev tau ib nyuag ntu ces muaj ib khub niam txiv txawm mus dob yeeb nram teb no ces txog ntawm lub npoo roob uas peb ncaim ntawd rau pem ces ntsia tom lub vos hav ho ub cas ib lub niag phiab loj loj khwb tom kwj ha, lub phiab dawb paug khwb tom txoj plawv kev ces ob niag ntsia ntsia ces ob niag txawm xav, Ub, hauv zej zog no twb tsis muaj leej twg muaj ib lub phiab zoo li ntawd mog, ua cas ho muaj ib lub niag phiab zoo li ntawd yog leej twg li? No ces xav mus xav los ces tus niam txawm hais rau tus txiv tias, Wb txhob mus los tsis tau luag, lub niag phiab ntawd twb tsis muaj neeg muaj lub phiab zoo li ntawd. Ces wb txhob mus, tsam ib ntsis yog poj ntxoog xwb no ces ob niag cia li rov qab. Ob niag rov qab los txog tsev ces los hais sawv daws ces kuj mus muaj peb plaub leeg mus xyuas no mus saib no. Mus txog ntawm qhov nkawd ntsia pom ntawd ces ntsia ces kev du lug tsis pom lub phiab tsis pom dab tsi khwb tom kev li, kev du lug lawm xwb. Txoj kev ntawd mas dhau plaws ntawd rau tom ntej ces txog ntua lub npoo roob ces tib roob toj ntxas xwb na, tib roob toj ntxas rau puag nram qab tw roob kawg nkaus lawm. Mas tod mas muaj lub tsev kawm nyob tod thiab, muaj lub tsev kawm xyaw cov toj ntxas tod nyob tod. Ces dhau ntawd los ces peb cov kwv tij ho tsiv los muaj kaum tawm yim thiab ces peb thiaj li ho tshais ntawm lub zos ntawd mus nyob rau lub zos tom ntej mas kem ib lub kwj ha na, kem ib lub kwj ha hla plaws rau sab tid. Ces lawv cov nyob ntawm lub zos laus ntawd lawv yeej nyob lawv li qub thiab. Ces peb cov los tshiab zog ces peb los tom qab ces peb ho tsiv mus nyob rau lub zos tom ntej. Peb mus nyob nyob ces nim no txawm muaj ib hnub ces cov laus txawm mus dob nplej tag lawm, niag leej leej nag ces lawv mus dob nplej ces lawv mus pw tau muaj kaum tawm hnub lawm. Ces muaj ib hnub ces niag kwv thiab kuv tus tij laug, kuv ob tug tij laug thiaj li los. Los txog tsev ces tab tom qaib pw zom zaws ces ob niag tij laug hais tias lawv cov laus los lawm thiab na, lawv tias kom wb ua ntej los hais nej kom nej ua hmo tos, lawv los tsev, lawv dob nplej tag lawm lawv los tsev thiab no, tsam ib ntsis los txog ces lig lig tsis tau hmo noj no ces peb cov niag nus muag thiaj li sib pab nroos ua hmo tsuag tsuag tau hau zaub tsuag tsuag siav tag ces lawv cov laus ho tsis los lauj, tsis tau los thiab ces tus muam hlob thiaj li muab kiag ib lub niag raj dej tawg coj los phua, phua tsuag tsuag tau ob tes tsau. Ces peb muab ib tes tsau coj los zes kiag cig lam lug ces peb thiaj taws mus tos. Peb taws mus txog puag pem qaum zos ces ze rau pem lub loos hav ces hnov lawv piav lus ntsho tsuas los tim roob rau pem lub loos hav pem lauj. Ces txoj kev los tim roob ces lem los rau pem lub hauv hav ces yuav taws los rau ntawm qaum zos ces peb hais tias tsaus tsaus ntuj ces peb kav tsij taws tsau mus tsuag tsuag tso tsam lawv los pem kwj ha ces nkaus nkos ces Lawv coj me nyuam yaus thiab ces mus nyuab nyuab no ces peb khiav khiav ntawd mus txog pem ces txoj kev txawm nkag kiag rau ib twv xyoob lauj, nkag rau ib twv xyoob hmab ntxhov ntxhov thiab tsaus tsaus ces niag muam txawm tsis kam mus li lauj. Tus muam hlob uas taws tes tsau ntawd txawm tsis kam mus li ces nws hais tias kom kuv mus no kuv los kuv kuj me thiab tsis tau luag thiab ces kuv tias kuv tsis tau luag nkag twv xyoob ntawd, cas txias txias li kuv tsis tau luag nkag no ces niag muam hlob hais tias kuv los txias txias thiab kuv tab niam tau luag nkag thiab no ces cov niag uas peb piav lus peb txog nram hav no peb hnov ces piav lus ntshom tsuam los rau pem hauv hav ces cia li los ntsiag peb li lawm, tsis hnov leej twg piav li lawm, tsis hnov leej twg ua suab sab qhov twg, tsis ntab ntws qhov twg li. Thaum lawv los tim roob mas piav lus ntshom tsuam muaj poj niam txiv neej piav lus soob lus laus, peb mloog yeej tsis laib ib los li, yeej tsis hnov ib los tseem ceeb li, tsuas paub hais tias muaj suab poj niam suab txiv neej xwb. Tab sis los rau pem lub hauv hav lawm ces cia li ntsiag tag ces yeej kab hais tias yog lawv cov laus los los yeej yuav los tshwm ntawd lawm. Peb mus nres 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 tsis pom los li ces nim no muaj ob txoj kev no, txoj saum toj yog txoj kab nyuj xwb, txoj hauv qab ces thiaj yog peb txoj kev ces peb txoj kev ho nkag rau hauv twv xyoob lawm. Ces tsaus tsaus ncauj ke dub nciab rau pem lawm xwb ces tsis kam muaj neeg nkag ces peb pheej nres nram no ces niag muam tsa tes tsau siab siab puag saum taub hau ho sawv daws pheej ua ntxoov tes ntsia pem lub ncauj ke seb puas pom lawv los no ces pheej tsis pom tsis pom li ces txoj ncauj ke pem ces yeej tsaus dub nciab xwb no, yeej tsis pom leej twg li no ces cia li nrov ris ruag saum cov niag nplooj xyoob ces yav niag tog taws cia li dub lug pem tes kev tuaj teb daim cov nplooj xyoob saud ces los tib teb tus muam hlob nruab pliag ces poob thav rau hauv kev, yav tog qws poob thav rau hauv kev ces ntog ntog ces tus muam pob kub ces ntshav si laws xwb lauj ces tus muam pos nkaus lawm lauj ces kuv thiaj li muab yav niag tog qws ntawd khaws coj los saib no na, ub, yog ib yav tog taws qhib moog, yeej yog hniav riam hniav txuas txiav tiag tiag li ntag. Ho ib tog ces yeej zoo li luag thau hauv qhov cub los yeej kub hnyiab tag lawm. Tab sis tus hluav taws ho txias txias, tus hluav taws ho tsis sov. Ces niag muam nrab txawm hais tias, poj ntxoog ntaus xwb na, yog tib neeg yoj los mas yoj tus hluav taws no los mas yeej tseem sov na, txawm tuag los yeej sov na. Hnov es tus hluav taws txias to li no es hais tsis poj ntxoog xwb les no ces peb thiaj li, kuv yuav hlais tus muam daim sev qhwv no ces tus muam hais tias peb mus nram hav tso tsis tau luag no ces peb txav zoj los nram hav no pab mam li ob lub los peb lub qua tsev ces txog ntua rau ib lub hauv paus ntoo loj loj ntawm kev, yog lub hauv paus ntoo maj maus na. Ces peb txawm los nres ntawm lub hauv paus ntoo ntawd ces kuv thiaj li hlais kiag tus muam hlob ntawd daim sev ntawm xub ntiag, hlais kiag ob txoj hlab ces kuv thiaj muab daim sev coj tais tsuag tsuag qhwv kiag lub qhov nqaij ntawd tau. Peb mam li los tsev, peb los txog peb los rhaub dej sov so peb ntxuav tej ntshav ntawd tag, rau qhov tias nws los ntshav heev, nws lub tsho luv hauv qab xwb twb ntub ntshav tag lawm. Ces peb ntxuav ntshav tag ces peb nyob nyob ib chim ces cov laus mam ho piav lus zom zaws los. Lawv los txog ces qhia lawv ces lawv hais tias, nej tsis muaj num dab tsi es yuav tuaj mus tos luag tej laus, es tsaus ntuj tsaus teb nti es tsis paub ntshai es yuav tuaj mus ua dab tsi? Luag tej laus fim txawj los es yuav tuaj mus tos ua dab tsi? Tuaj no ces nej hnov piav lus ntawd ces poj ntxoog xwb las. Lawv los txog ntawd ces nej pheej thaiv kev ces nej tsis zam kev ces taws tsau siab siab ces lawv ntshai pom lawv thiab ces lawv thiaj li xuas lawv cov hluav taws uas lawv yoj taug kev ntawd ntaus nej ntag. Es nej yuav tuaj ua dab tsi lauj? Tsaus ntuj nti tsis tau luag es cas ho mus thiab no ces, cem peb tag ces dhau ntawd los tau ib ntus, txog lub niag caij noj peb caug lauj, nplej siav hlais nplej tag noj peb caug ces peb thiaj li ho mus dhia peb caug. Mus txog rau puag tim lawv ib lub zos mas deb thiab na, mus ntawm peb mus mas yog ib hnub ob tog tsaus mas thiaj txog. Ces peb mus txog ces peb mus pov pob tau ib hnub, ces peb txawm tsaus ntuj ces peb txawm Muaj ib tug dab laug nyob hauv zos hauv txawm tias kom coj peb mus tham hluas nkauj puag nram qab zog no ces peb kuj mus txog nrad. Peb mus nyob nraum qab tsag tham tham hluas nkauj ib chim ho cas cov neeg twb pw ntsiag tag lawm ho cas piav lus luj loo luj loo luj loo nram ncauj ke, txoj kev mus nram hav dej, mus nram hav dej loj. Nyias teeb rau ntsiag lawm, tua teeb ib chim rov qab piav lus luj loo, muaj suab poj niam muaj suab txiv neej, piav li neeg los teb los ntag. Piav lus luj loo nram kev, lawv cov niag qub vaj do do, muaj cov niag hav kuab dej vwm qig taub txij dua txij hauv caug xwb. Cov kuab dej vwm ntawd mas txij lub txiv zoo lub txiv lwm tsib na, tab sis tawg lub paj dawb dawb ntev li ntiv tes ntag. Ces cov ntawd lawv hu ua kuab dej vwm no. Mas puv nkaus lawv lub qab zog mas lawv tej qub vaj qub qua tsev nrad mas puv nkaus cov nroj ntawd xwb. Ces lawv lub qua tsev uas ncaj ncaj ntawm kev kiag, kev los kiag ntawm mus kaum ntawm lub qub tsev ntawd ces lawv faus ob lub ntxa ua ke ib ntxaig rau hauv lub plawv tsev na. Ces pheej piav lus ntawm lub niag qua tsev ntawd xwb, muaj ib tug poj niam tug txiv neej zoo nkaus li tej niag neeg haus yeeb es haus yeeb txaus lawm es sawv los sib tham ua si. Nyias teeb rau ntsiag lawm, tua teeb ib chim rov qab pheej piav lus. Ces peb txawm hais tias, Ob, saib hluas nkauj puas kheev ces peb hnov li ntawd peb tsis tau luag ces peb thov los tsev los nyob hauv tsev. Hluas nkauj tias, Tsis pub nej los na, hmo no lawv cov laus twb tsis nyob, lawv mus saib neej tsa tag lawm tshuav kuv xwb. Ces tsis pub nej los, nej nyob twj ywm nraum zoov no ces peb tias, Ua, yog koj tsis pub peb los ces peb mus tsev lawm no ces peb tib tsaug khiav rau nraum laj kab ces nraum sab loog sab nraud na ces tus hluas nkauj saib tau peb khiav, hluas nkauj qhib plho qhov rooj pab pab ntws lawv peb qab thiab lauj. Ces sawv daws sib tw dhia ntawd mus txog pem lawv lub tsev pem toj ces ho muaj ib tug hluas nkauj thiab, yog tus hluas nkauj nram no tus niam laus thiab, tab sis yog ob niag kwv tij yug na, tus pem los yog lawv tib co. Ces tij yug kwv yug xwb, ob niag viv ncaus na ces khiav mus nkag plaws pem lawv tsev ces ib chim ces nws tawm rov qab tuaj ces nws tias, Nej dag li ntawd nej khiav, kuv cia tuaj lawm twb tsis tau kaw qhov rooj, nej ua kuv luag rov qab mus kaw qhov rooj no ces nim no peb thiaj li nrog nws rov qab mus. Rov qab mus kaw qhov rooj tag ces peb rov qab los rau pem no ces nws cia li los mus pw lawm. Ces peb hais tias peb los mus tsev no, peb los txog pem qaum tsev ces peb ho xav tias, Ab, kav liam, peb zaum no ib chim lawv pw tag no peb rov qab mus tham hluas nkauj dua no ces peb zaum zaum ntshe muaj 20 30 nas this lawm. Ces peb mam rov qab mus xauj no na, tshuav ob tug hluas nkauj ntawd tus nus tsam tab tom sawv los rauv taws rhaub tau ib kaus poom dej npau npau txawb ntug cub, nws tsam hliv tau ib khob ces nws pheej tshuab pheej tshuab tsam yuav haus no ces peb mus xauj xauj ces nws hluav taws cig lam lug lauj. Ces tus dab laug ntawd mus xauj ze ze ntawm lub qhov tsev ntawm qab qhov rooj, ces lub qhov tsev los nrug loj tsawv thiab na, luaj li ob nti los peb nti thiab ntag ces yeej pom tseeb tsawv thiab ces nws mus xauj ti ti ntawd ces tus hluas ntawd nyob hauv tsev nws tuav rawv khob dej kub kub ntawd nws twb tsis tau haus na, nws tsam pheej tshuab tshuab xwb ces nim no nws pom tus hluas nraug lub qhov muag liab pliv ntawm lub qhov tsev ntawm qab qhov rooj ces nws cia tib ntov nws lub khob dej rau ces nkag plawv qhov tsev ces plov nkaus tus hluas nraug ntawd tus lub qhov muag lauj. Ces nws pom nkaus xwb lauj ces peb nyem loo teeb rau ces nws rag ntws rau nraum laj kab sab nraud ces, o, mob heev lauj, mob heev ces nws rua tsis tau qhov muag li ho nws tej plhu liab tag, qhov muag liab tag lauj ces peb thiaj li maj mam tos nws los txog rau pem tsev. Txog pem tsev ces mam los qhia cov laus ces cov laus mam sawv los nrhiav tshuaj pleev rau tag ces tau ob hnub peb hnub ces peb txawm los lawm tsev ces dhau ntawd los ces yeej tsis muaj neeg mus tham lawv ob tug muam ntawd li lawm. Tsis muaj neeg mus tham ob tug hluas nkauj ntawd li lawm ces tau ib xyoos los xyov ob xyoos ces tus hluas ntawd txawm ho mus yuav kiag ib tug hluas nkauj ntawd uas yog tus ntov dej ntawd tus muam kiag. Ces yuav kiag nws tus muam los ces los nyob nkawd ua neej kuj laus kus txog niaj hnub niam no thiab tab sis zoo li nyuam qhuav tsis ntev no tus niam tau nruam sim lawm, tab zoo li tseem tshuav tus txiv tseem nyob. Ces zaj sab sij huam no ces tsuas muaj los xaus li no xwb. Es sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua lwm zaj tshiab tom ntej no na, ces sawv daws nyob zoo xwb.